gabe jala horas ma dihita saluhuk na namar hamaranggi namar dongat tubuh namar boru bere ibe bere langsung ni ma amang nama lo nami dinong ridik kami adar di alaman nabidang jalo on nami ma dua nilas ni rohanami marhitehot dinong ojak pasu-pasu hot ripe tu anak nak tu paromen nami dinong jupang dinasida baliga bagabe nani tabo-tabuan ari nama atong gabe nunga lasbe rohana masih pauluan atong aluhod damang ma tu nomor 2 debata atok pago mahujur di juluni tapian dia nak paromen nami tu dia piatong mga laka sai julu-julu ma nang dalan ni parsaulion aluhom ma tu situan natorop atok siajur mula topa bae marihami godang mula-mula laos padumu ma tu godak sopa amang buru nami bupian no pertikian hupasatam itu hamuate mau liate amang nama lo nami dison neng mga liat mahami ang liat panggabian liat manang parhorasan marhition panggabian parhorasan dinong ojak pasu-pasu hotripe di anak dohok parumain nami ang mamarurak na tugu mardakan natongam gabe jala horas ribur bulung na asatung jupang akasilas ni rohadi hami bae madi hami liat gabe liat horas las badomu ma tu godang sapur marmeme
songo nima di hamuna dua pengantin ate tuk songo dia pe akasilas ni rohanami dongat tubum na adong di desa Mazion ba lasma rohamat jaluyate pakai meitu nasuman asa gabi akasilas ni roha tagamot tadi tiki arena nengro jadi las songo nima di hamuna mang buru nami di nong sipul hu ban hami partikian nami tu anak do parumain nami nuaing tikion hupasahat tami ma tu hamuna amang buru nami gabi majalah horas tulang di tikion di pasahat tamu tu hami parkil ngemu hami pe las marohan nami di nama buat Tuhan gondang ok kita asa sonari be akka tulang Roma hami tong manopa hamu tuk songon dia ben non sopan nami akka tulang las marohamu sidok boti mahami amang nama nami asa rohami manopa hula-hulai baik damang ma godang lahu partusi suang songoni ma dia hamu hula-hula nami tuk songoni beda tulang natar batu pahami martami yang mau mutujulan nyarion asa gawe na niulan nami sinunal pinahan nami boy ujagar siani lahoro hami manompa hamu raja nami jadi horas ma hula-hula nami nama jalo ipas ma hami pergi ke kembon nama kalian sidu boti ma akatulang mau lihat mah di hamuna amang boru nami na boru nami di batari dahok kamu na dututu perbuin nilas ni rohamunay nunga di pasahat tamu tu hami akasiluan ni tangamu na marahite akka na niulani tangamu hami petutu amang boru na basah martangi ang godopak tu hatay ang giat 17 son ditabay di paso-paso tu hatta akka na niulani tangamu boy gabi marlipak gada tapo muna akka parbuin na uli tu akka tiki na nangrok pos rohatta dopak tu hatta say ditadbay ma dihita godang aka hinaulina marhite aka pasu-pasuna asa zupak songon nidok ni situa-tua asa horponi baniara di bara di balua tu sangkar ma atong aporik tu lubang masa tua sinur ma pinahat tu gabi namanya niula horas samu mardalan-dalan mangomo ia martiga-tiga di parserahap atong ia kak keluarga say unang maro mara hita pe atong tinggal di huta say unang be bahwa songonima padohan nami tuhamuna amang buru nami mardongan mauliate dos maro hatta mang buru majalo gabi jala horas silap ai dopak marmeme anak dopak do tong marmeme buru ope amang nama lo nami dang lupa hami dia kanauli na denggan pabahenan
disiluani aka raja ni amang buru nami naing borhak mahami manabi-nabi anggia marhite aka pasu-pasu nasihat tuata marlipa gada aka gabe ni naniula baik kamu mah godak sabi-sabi. Mamang buru perhitiannya katang yang nami ditangyo tuhat tamai songon nidok nakin anggiat marlipa gada kana niulani tangamu lumbo bimanang niulani pikiran songon ni mapadohan nami tuhamuna amang buru nami gawe matulang jala horas di nabina sahakmu sabi-sabi tuhami parkil ngemu anggiat mbali tangihon abata liwata sahab mai tuhami garuk bersada-sada sahak nauli sahak nadengkan horas samu nama nebi kami, horas sami nama jalo sabi-sabi. Sidok boti mahami tulang. Dos marwata mang buru, manggohi nama rate. Sian hami mah. Jadi gabe jala horas madinok sipul hita. Patuduhon akasiluani lasni rohata. Ope amang nama lo nami. Asa tau parapat panahuan nimul na tio dulu naima tok panatapat tu 3 ras. Baim madi hami si tio-tio padumu matuha sahatan. Asarap pami tuluhali madok hata horas. Ada 2 telu horas. Dos maroha ate panggorau tua kahula-hulata namara. Asarade hita majalo haroroni hula-hulata. Lasongoni ma dihamuna buru nami. Laho majalo tadok ni hula-hulai. Lasongoni ma dihamuna hula-hula nami. Silaban. Baik kamu ma amang raja nami pangaradiong munah. Asabui hutomu-tomu hami hamu nunga rade hami. Laos ihuk ma. Doh dipudini hula-hula nami. Tulang nami. Tulang nami lubis, bona tulang lubis, bona nyari tabunan, tulang rorobot si majutak. Laos ihukma doho hula-hula nami namartindo dohon, hutagalu nainggolan si tomeang siahan dohot purba. Dipudini hula-hula nami silaban mahamuraja nami. Marga silaban, dongat tubuh, saluhukna, boru, bere, ibe-bere nami. Dohot hula-hula nami nabi 70 tulang nami nabi 70 hula-hula nami saluhukna raudur mahinda Raja ni hula-hula nami laho madapot tok kami pamuruna
baik kamu ma pano munomoni. Roma Hamutullah. Horas Madi Rajai. Mas ihuma muna tulang nami lubis di budini hula-hula namion. Roma hamuna tulang nami lubis, bona tulang lubis. Bona niari nami tapunan. Tulang rorobo nami si majuta. Songoni madoho tulang hula nami namak dinodohon. Utagalu nainggolan situmeang siaha ado purba.
molosodok kepengmu jalo tutulang mi sainin nahamuna do hinorhonni burjumuna na mariana koni marhite honima dia kasilas ni rohat tarajanami disilas ni rohanami pargelengomona diigil rohanami lumobima nang dihelamon ikosobota do hula-hulatai asatuk sikop akapasu-pasui ninna helamon opera janami naing Roma hami nian mano bahamuna tu adopamuna iya pe songon nidok ni mememi raja nami dak sudah inna pudung molo peso sakok gabi pelia dak sudah tutu pasahaton sobaniuhum molo pe si patu paon naso sedia siduk botiami Mulai tema amang doru na adong na tinggal bodo di ahi taringan ni boras pirna binuan ni hula-hula nami raja na 70 tabay hamong amang boras pirna binamuna. Mau lihat tema di hamu amang buru nami mereka si majutak. Jadi di hamu na tulang nami si hotang do si hopping. Baka tulang do si marohatta si sadahata may daro ang buru mereka si leben. Mau lihat tema amang buru. Ala si sadatang yang do hitan wang diulaw non. Ba suak songoni matong dia hatta ba sada mahatatta. No si sadahata may tamang buru. Udu ti hamu ngulot ta. Mau lihat Melihat madihan muna raja nami. Jadi padahan ni pertodongata tuhita bona hasuhutan marga silawan rakma begi hitan yang dison padok ni nasida ro nasida manobba hita alani i marpani sehita bahat jalot tado tazaloma si sadaha tamahita song ni mah tuamu nasalu na hula-hula nami si sadazaloma hita alani melihat mamang bro gabe tulang dapat kau mak jadi hita unang au kita namaranganangan tarobuan nope lajuton asawar hati tama nobba hula-hula ta ope di hamuna raja nami boy matong atur hamu barisamuna asaro hami madapot kamu amang nama lo nami Gabi tulang gabi. di nama uas sami di pasu-pasu asatung gabe jala horas akka naniulani akka partikian horas ma nang namangala katujulu dinaeng borhat tami manobba hula-hula nami baijo alang-alang dairi
martangyang matong rajai boy duminggas yani patupaw nami dalan nami marsoba tu adupan ni rajai atong bagok matong na marhalto dulu manamar rubian horas marajai nama jalo tugada nama hami pamuruo muna sika ni nama ngalian Ema tutu amang bro. Diarin leheton nunga rohamun tutu manob-nob hami hami pe dibegasal las ni rohado hami tadama hamu tutu anak ni Nabi setoba nama lama roha na tinggal di dairi rohamu tutu manob-nob hami songon hatani nama tu ama dihutur dakka hutur ma nang ebengewi rohamu manob-nob hami huhu marbunga-bunga tangan nani baik kamu marlonga kepeng natinobani pamaret ima tutu tulak alani abang baru dihamu nasaluhu na pergelengan nami gabe tutu gabi mani ula-ula di juma sinur manang papana muna di huta tu haras na mahamu nasaluhu na sidokoti na hami tu hamu gabe mau lihat Jadi, tulak asa bagot ni tapongan asa bagot tuli na di dulu ni tapongan marhitehun ulan nulion tu karina mangihu dihamu na pergelengan nami julu-julu madalannya kapangamuan ima tutu tulak alani ingin songon hatani nama tu idetong dapat tenon nami alan mulai sedek dan akon baru namion ima parumain non hume mehami don sonari pe roma hami lamar meme baru nami gabe tulak jadi sekalian mahita ala roh nasida manop bahita sekalian mahita marmeme sekalian do menabi-nabi hauna pergalengan nami gabe tulak amang parabual perkesi perlepan atau paridan nasusuk nyalabang mamu si manogot tinaruram mo si botari bambang sa musik na hopartisi
pamadohonon nami asa titin na tinoba gulang-gulang do pangarahuna otik seseria dalam nami marnyami tu paragelengan nami tu akar namangi ditabay tu hatta madihamuna pasu-pasuna tutu tulang gabe jala horas ma alai pai mahua lusiha anom mahua lusiha mi ate huha melateo kami jo tulang olol di bernipi-nipihon helamon dohot borumon manak paromen nami ikop patudu honok kudo suaraku dijoloni hula-hulai horoa tiki me manang marsikola nauji somal dohoro halahon na dua marede tujulu jadi baik kop begon diraja itu na suarane halahon na dua di do roh apos marhamuna pangi dua munai olon nami do jadi asa husur sauri hami jo unang akapa ngol-ngolan ima zoron nami taringo pangi dua munai lagu baru lagu lama siap menoni gabe matulang jadi lalaroha asa husur sauri hami jo haroro nanya teh amang pramusik nama lo Gari tulang. ni tahu ai tio di balma itu panghatan balma si tio los dapot na tu hasatan